Оҥордубут оҥордубут илиигин буо этиннэгэн Пилиппо оҥор атастаа диэн этэр Спорт баар, биһи дьиэ кэргэни түмэр, чол олоҕу тутуһуҥ, спордунан дьарыктаныҥ. Кыратыттан тустуук хэмэн уол оҕолоннохпуна, хайаан да тустууга эрчийиэм диэбит баҕа санаата туолан, билигин түөрт уола бары тустуунан умсугуйан туран дьарыктаналлар. Ону кырачаан көмүс кыыһа Злата эмиэ үтүктэн үөрдэр. Мин тустуукпун, улааттахпына чемпион буолуохпун баҕарабын. Мин икки сыл дьарыктана сылдьабын. Тустуукпун чемпион буолуохпун баарым. Улааттахпына тустуук буолуохпун баардым. Алабына чемпион буолабын. Семен Павлов Сунтаар улууһун спордун салайааччыта, биэс оҕо аҕата, аҕа түмсүүтүн кыттыылааҕа, тустуук. Биһиги дьиэ кэргэн оттон спорду өрө тутабыт диэн этиэххэ наада. Оттон бу кэргэним Маайа, ото биһи Маайа диибит, Маайа Афанасьевна диэн. Кини оттон хоту кыыһа, хотуттан кэлэн олорбуппут уонтан тахса сыл буолла. То билигин манна бу биэс оҕобутун кытта олоробут. Оттон Лева буоллаана сборга Красноярскайга онтон билигин Сатия бирииһигэр туста барбыта. Оттон хаамай көрдөрүүлээх билиҥҥи кэмҥэ Левабыт. Тону батыһаннар бу уолаттарбыт Пилипок, Семен, Алмаас, онтон хаамай кырыбыппылла принцесса бу Злата. Оттон эмиэ спорка аһарҕайыыллар уонна тустууга убайдарын батыһан оттон премьер ылан Филиппок даҕаны, Хэмэнчик даҕаны Алмаас бисаакка сылдьар эрээри оттон эмиэ тустуом диир. Злата бит эмиэ хаһан эрэ убайдарын көрөн эмиэ тустуохпун баҕарабын диэн ыла. Эрээри кыыспын диир. Бэйэм кыра сылдьан туста сылдьыбыт, оттон кыра сылдьан буолуо, билигин даҕаны бэтэрээннэргэ хапсаҕайга оттон күрэхтэһиилэр бааллар. Оннуттан улуус чиэс тиэһин көмүскүөттэн. Уонна десант хаҕаттан оттон аҕам угуйбута. Күүс Өндүрэй диэн оттон ааттыыллар. Оттон билигин сэмэбитигэр да барытын оттон спорка биһиэҕэбит угуйбутунан десант аҕаттан аҕалаан оскуола оҕолорун кытта тустан оттон хитиһин диэн оттон оҕолорго Россияҕа миэстэлээх сылдьыбытым. Бүтүн Россияҕа уонна оттон бу кэлин Сунтаарга кэлэн барытын Манчаарыга бэтэрээннэргэ оттон эмиэ бастыы сылдьыбытым. Оттон ону оҕолорум оттон премьер ылан эмиэ Лёвада буоллун, бу Лёвада Филиппова Кэмэнчиэк оттон биэһин аҕабыт курдук эмиэ буолуохпутун баҕарабыт диэн оттон биир спордунан дьарыктаналлар. Хэмэн уонна Майя Павловтар дьиэ кэргэттэрин улахан уоллара Лев Павлов ыал киэн туттуута. Кини тустууга Россия призера, международнай турнирдар кыайыылаахтара, Саха сирин спартакиадатын чөмпүйүөнэ, улууска хас да төгүл бастыҥ спортсменынан ааттаммыта. Россиятааҕы уонна международнай сыл бастыҥ устудьуона анал аат кыайыылааҕа. Кыра уолаттар убайдарын уонна аҕаларын холобур оҥостоллор. Аҕабыт бастакы маҥнайгы тренерэ буолар Лева. Анаан бастаан кини базатын биэрдэҕэ дии тустууга. Онтон чугаһатан хас күрэхтэһиигэ субуота аайы бараллар этэ, өрөбүл субуота. Онон опыттаран туга үрдээбитэ таһыма. Оннуттан спокойный эрээри ирдэбиллээх, оттон психологически маннык настройкалар үчүгүйдүк. Аһаабыппыт алгыс буол, сиэппит сэлиэ буол, махтал. Диэн кырачаан алмаас алгыс тылынан күнүскү сандалы хаҕаланар. Дьэ ол кэннэ аҕа баһылык туох онуннааххыт, тугу ситистигит диэн үтүө тылларынан итии чэй иһэ-иһэ истиҥ сыһыан сыдьаайар. Эрэ уолаттар Хэмэнчик, Филиппов бүгүн туох билиини ыллыгыт оскуолаҕытыгар? Кэпсээҥ эрэ Хэмэнчик. Дьиэ кэргэн олох төрдө, мин дьиэ кэргэннээх буолан дьоллоохпун. Дьиэ кэргэн иллэҥ кэмигэр сахалыы остуол оонньуутун өрө тутар, аҕа киһи уолаттары булка, балыкка угуйар, онтон кырачаана кыыһын сибэкки курдук харайар. Өндөрөй уола Хэмэн бэйэтэ 11 оҕолоох ыал оҕото. Ол да иһин балыстарын, бырааттарын көрө улааппыт киһи оҕолорго олус эйэҕэс. Ол эрэн, сорох ардыгар эр киһилии ирдэбиллээхпин диэн үөрэ-көтө кэпсиир. Ол сенен биһи түмсэ түстөхпүтүнэ диэн оттон хака ыалын быһыытынан оттон хим биир мастаан остуолга олорон былааннаан иҥин баран тугу гынарбытын оттон бу остуол оонньуурун оҕолорбут аһара сөбүлүүллэр. Онно бу хахалыы остуол оонньуурун аһара хайылы бу хабылык хаамыска буоллун бу остуол оонньуурдарын бу маамабыт хаҥа ылбытын кэннэ дьонно үөрэ-көтө манна уонна эргииллэр аҕай домино да буоллун оонньоон ылааччыларыттан бу үчүгэйэ диэн оҕолорго бу ааҕарга даҕаны уонна бу ахсааннарыгар даҕаны аһара туһалыыр эбит. Бу кыра эрдэхтэн бу уолаттар оонньообут буолан математикаларыгар игин аһара туһалаах туоһабыт уопсайынан бу остуол оонньуурдара. Онон ити аһара оонньуу сатыыбыт оннуттан оҕо-оҕо даҕаны кэнчээри ыччаттарбытыгар да наада бэйэбит хайдарбытыгар да наада. Оннуттан бу түмсэн кэпсэтэрбит даҕаны маннык уопсайынан дьиэ кэргэҥҥэ остуол оонньуута аһара туһалаах эбит диэн этэбит. Аа, то уһанан таһаара оттон аһара просто дьон атыырын билэн Осин интернет хайааныгын аһара ютубкан көстөн хайда оҥороллорун көрөн киһин билэн үөрэнэн оттон дьон атыырын хатыахтаахпыт диэханыбыт. Онтон бу уолаттарым көмөлөһөллөр тутарга хабарга оннуттан маамабыт уйуулаан биэрбитин игин ити балкон буоллун ити түннүкпүт туохтарын буоллун игин итини оһуордаан баран инструмент наада оннуттан кии хатыырын кииһин хатыыр эбит Табы кэргэним Маайа оҕуруоннан дьарыктанар, оттон эмиэ сахалыы ити оҕуруоларынан дьарыктанан таһакаас бөҕөтө аҕайах буоллар ээр эмиэ үрдээх дьанырдаахтык оннуттан бээтиттэн да итэххинэ оҕуруо диэн осенен киинэ хиннэтэр даҕаны бу оҕолорго дьиэ оҕолорун эрэ осенен оҕону кытта дьарыктара аара туһалаах эбит диэхэнэбин оттон бу кыыспытыгар даҕаны кэлин хайыыра буолуо, оҕуруонан дьарыктанара буолуо уонна хитиһиилэрэ диэн республикаҕа тиийэ, Всероссийскайга тиийэ хитиһиилэрдээх. Аҕыйах сыл дьарыктаммыта диэтэх оттон эмиэ үрдээх талааннаах диэн этиэхпин баара. Ону дьон аттыдан хатыы хоһо эбит ылсан баран эмиэ билигин ити дьарыктана сылдьар. Хэмин Андреевич Сунтаар улууһун спордун отделын салайааччыта. Общественнай үлэтэ эмиэ элбэх. 5 сыл халайааччынан үлэлээн хитиспитэ элбэх. Мин үлэм олоҕум суолтата. Мин бу 15 сылтан киирэн начальникты сылдьабын олунньуттан тренерде сылдьыбытым тустууга. Анатолий Васильевич ыҥыран спортка манна үлэлиигин дуу диэбитэ төһө билэһэммин бу үлэлии сылдьабын оттон бу үлэбиттэн үрдээх ответственностьтаах үлэбит бу тренердэртэн тренердыырдартан олох атын. Холобура, бэйэм бэйэбэр оҕолору кытта дьарыктана сылдьыбыт буоллахпына манна Хыалай улуус хамаандатын оттон бэлэмнээн спартакиадаларга кыттыахха наада, ону көрүҥнэрбит элбэхтэр. Уонна массовый спорт дьону спорка көҕүлээн, билигин уже ГУТО программаларга киирсэн итиннэ оттон үлэлиэн элбэх, оттон барытын кыайыахпытын наада уонна дьоммутун оттон доруобуйаларын тупсараллары туһугар физкультуранан уонна спордунан дьарыктаналлар туһугар үлэ бөҕөтүн үлэлии сылдьабыттаҕына, оттон үлэлиэхпит даҕаны диэнтэн эрэллээхпит. Оттон бу манна киириэхпиттэн бастаан биэс штат баар этэ, билигин эптэрбиппит, оттон ити национальнай проекка киирэн ГТО эҥин туттарааһына баар буолан бэйэбитигэр туспа ГТО бу Валера киирэн үлэлии сылдьар уонна национальнай көрүҥнэргэ эппиэттээх Владимир Владимирович Сидоров баар уонна главный специалиһым Николаев Александр Викторович баар уонна делопроизводитель курдук специалист Декабринов баар онтон таһынан өссө суоппардаахпыт массыыналаахпыт оттон мин махтаныам этэ оттон иһин биир учредительбит улуус буолар Анатолий Васильевичтан баһылык уонна оттон депутаттарбыт бу туруорсаннар уопсайынан спорка эмиэ кэнники сылларга иһин биир олох хайдан баран иһэрин курдук эмиэ тэрилтэ хайдыахтаах, дьон доруобуйата тупсуохтаах, ону өйдөөннөр массыына биэрэн, отделбытын улаатыннаран бу туох бөҕөтүн өйөбүл бөҕөтүн өйүн сылдьабыт, оттон көбүтүн түһэн биэрбэккэ дьоммутун кытта улууспут дьонун кытта кэккэ бу спорка ситиһиилэр бааллар. Бу оттон киириэхпититтэн, үс сана үлэлиэхпититтэн аан дойду, Европа, Россия таһымнарыгар, международнай таһымнарга үрдээх улахан ситиһиилэр бааллар. Тохаан да хитиспэтэх хитиһиилэр биттиэххэ наада бу историяҕа. Онтон Конечно, биһиэхэ бу олимпиецтардаахпыт, Бухунтааттан төрүттээх олимпиец баар, оннукабытынан киэн туттабыт уонна урукку хаҕалаабыт бу спорт хаҕалаабыт начальниктар буоллун, урут исписэлиисиҥ диэн главный специалистэрин диэн этэ олорбутуттан техуолларын хитэ туохтарын үлэлиһидэбит. Общественный олох. Общественный олох барыттан хим биир ханнык баарар киһи гражданскай долг диэн этиэххэ наада дуу синэн Бу олорон түһэн биир общественный үлэҕэ кыттыһыахтаах. Ол курдугуттан биһи онно туору турбаппыт. Ол курдугуттан бу КДН хамыыһыйатыгар да баарбыт, уоннаттан политическая партия да буоллун, бу биир Николай Россияҕа онно эмэ коллегияҕа баарбын, ону таһынан ити милиция общественнай тугар эмиэ баарбын. Тэһитинник барытыгар кыттыһан туох баарыгар барытыгар кыттыһан биллиһидибит, ону таһынан аҕа комитетыгар эмиэ баарбын. Оттон элбэх оҕолоойум буолан аҕа комитетигэр баар буоларым ордук киһаныбын онно ол сэнэһитинэ туох улуус күлэ бара турарын тугаһайыннарыахпытын диэн иһин биир бэйэбититтэн тутулуктаах. Бу биһи хас биирдии киһиттэн онно иһин биир онно туора турбакка кыттыһан иһиэххэ наада уонна хайыннарыыга тэтимник үлэлээн иһиэххэ наада диибин. Билигин буоллан оттон олохпут оннук турбат, бииргэ турбат уонна барыта хайдыы бара турар. Ол иһин онно эмиэ тэҥҥэ олорсон хайдыыбытын ыччаттарбытыгар, дьоммутугар тиэрдиэхтээхпит дии саныыбын. Аҕа диэн оттон улахан эппиэтинэс оҕоҕо оҕо төрөтөн баран оттон иитиэххин наада. Оннуттан барытын бэйэҥ премьер гынан көрдөрөн оҕолорго премьер буолан үчүгэй өттүттэн Ол иһин оттон дьулуһуохха наада уонна оҕолору үчүгэйдик иитиэххэ наада. Элбэх оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн Хэмэн Андреевич аҕа үрдүк аатын сүгэр холобур киһи.